Reka tubizane muhira. Warubizi urashobora kugura icyo ari cyo cyose wifuza uciye kuri Fama Burundi tukabigusanza aho uri hose mu mwanya muto cyane. Uti none bigenda gute? Fama Burundi kugira iguhayo mahirwe adasanzwe uca kuri site web yacu ariyo www.famaburundi.com ugakrea konti hama ugatangura kubona ibidandazwa byose biriko ugahitamwe icyo ushaka ugashyira mu gapaniye gasanzwe kari kuri site maze uhejeje ukacuri ukoresheje lumikage. Mbega karusho we nuko kuri habibera indani muri site kandi utera usohoza facture byihuse no kuvuga ukayitelecharger. Ikindi womenya nuko kugira urihe uba wujuje coordonnées zaho uherereye hose kugira bigushikire ku muhana. Gura online hamwe na Fast Market Burundi ukaba ufise icyo ubaza twandikire cyangwa twakure kuri 65 111 kumwe na Fama Burundi. Gura tubizane muhira mu buryo bwihuse kandi bwizewe. Soma mworohewe, soma mudahangayitse na Fama Burundi. Nasubiye kuguha ikaze mukunzi mutunzi mugenzi utari ingenzi kuri Daily TV show kandi nagarutse nkangenda kumana mbasha barigabo umuhungu wanje ngenda kumana wa barendere wa bubeba wa mapfunya wa barigabo naho ngarukira narabazina mutama yambariye ko atarenza kuri barigabo nagerageza nkaba ngarutse na mwene Imana mu buryo bwanje aha naho ni mu bubamfu bwanire kumwe na Ndayisaba. Tuvuga amazina kenshi ikirundi kuya ko twitura abarundi bambwiye ngo ikirundi kizira kurundwa kuzindi ndimi mwene Imana babiza bashobora kubibabwira je ntavyo nosubiramwo andusha sino kwihagararako. Uno munsi tugomba tunogaza ikiganiro canke ikiyago kijanye no kubaka ingo z'ubu bugeni bw'ubu n'ubugeni bwa kera. Tuninjira neza no mu bugeni hagati apana ko tuvuga gusa ngo imigigo yagirwa kugira bubake. Ndiye mu mbonye umwanya nyene ibibazo bica bigaruka kuri bo mutariko murambona muza kunyumva gusa mutakimbona. Murakoze cyane ndabatumiye kandi wewe utaragira subscribe udufashe kugira tugire izo nguvu ariko sinitegeko kubikora we niba vyumva murashobora kubikora kandi ubisangize n'abandi niryo teke uzoba duteye nawe niteke uzoba witeye kubera ko ibi uzi uno munsi hari uwo byofashe ejo akamenya ingene yigenza n'ingene yo kwigengesera muri ibi canke biriya bivaye n'ivyo tuba twayagiye hano. Murakoze cyane. Bona navyemeye mu kiganiro giheze ko nzomuzana mwene Imana ahure na Ndayisaba bahuye tuvugana ku kintu twese kiduhanze no munsi ariho bamwe twigira ubwabwo kubaka kwera ivyo tubona ngaha ubwo tumenye kuvyakira n'ivyo ubu ni hevyo tworohereza ko tugira umutima wo kubaka. Mwene Imana wewe ndakuzi mu manza nyinshi ariko reka tubivuge ko ngira nabibona kwera ikera tugire ku kibazo ca mbere. Kera umugeni yagenda ariko ararira mukono munsi agenda twiyenga mugabo inyuma yo kurira kera umenga zararama mugabo no munsi nyuma yo gutwenga nko kumenga yaravyishimiye bigenda bihombo kundi. Urakoze cyane reka ntangure ndamutse abari ko baradukurikirana nongera nawe ndakuramutsa nyene untunge kwa ndaguhereje ko ahubwo nubu nyene ntunge ndamuhereje ko kandi ari we yari hafi yanje nabwiza kumuherako. Reka rero tumere nk'ababangabanganya mu kwishura ico kibazo tumere nk'ababangabanganya ubugeni bw'ubu n'ubwa kera maze uraja kubona nyezina urugo rwa kera ukuntu rwarama ndetse n'igitumiza ubuzirama nimba zirama njamo ni kwawe nukuvuga duhereye kuva nko ibyo twokwita kuresha aho hambere hari shase w'umuhungu canke hakaba uwo twokwita umuranzi nico nashaka ko tuza nukuvuga nk'ico gihe kuko kera mu kuresha umukobwa ntibisunga ivyo bisunga ubu uno munsi barisunga agasura keza mama afise akayobe mama aracamaga aratwenga rikaka ariko aho hambere hose ivyo bisunga biravugwa yuko hariho abantu bashobora nk'umuntu yarashobora kukuramutsa nk'umutamakana kakakuramutsa yumvise ufise intoki zenyerera ihibambe uwo muntu nta bikorwa afise ariko babonye nyene intoki zarakaragatiye bavuga ati no mukobwa yorwubaka aho nahambere
byaca mu buryo bwinshi hari n'uwashobora kukugenza uri kurarima kihweza ukuntu umukobwa akubita isuka ari umukobwa yakubita isuka yayimanika ikamanurwa n'abagabo ibisiga bikayota kakazuba byaragora karonka urugo bisigura ko yahera mu kirere yarayimanika ntive mu kirere yayimanura naho akayonsa akayishimikiza aho hose hajya bwanga igihugu kirakubona aba ari umuntu ari karamugenza ukuvuga yamugenza kubera iki azi afise umuhungu ashaka abona ageze kubaka hari n'igihe yatuma uwundi mutama bangana uragiraho mundangiye ubwo bwari uburyo bwo kuranga hari n'ahandi umuntu yashobora kubona umugeni kure nk'uko uri kuratembera ugeze mw'iyo muzaburagani ugaca ahantu kaka indaro canke ukisabisha amazi ukabona umuronda kwakiriye urupfaso ariko arabikoresha ukaraba ukuntu avyitwararitse ukavuga uti umuhungu yobera uno mukobwa yoberana na wa muhungu wanje nisunze indero ubwo bwari uburyo bumwe hari n'igihe wasanga hayaze baba mwana bakisunga ubucuti bafitanye hagati yabo iyo tuvuze ba mwana hari abantu badashoka babitahura bavuze ba mwana twumve bande tuvuze ba mwana dushatse kuvuga abantu hagati yabo havutse ubumwe no kuvuga nk'akarogendi ba mwana na wewe nuko umuhungu wawe yabiriye umukobwa wanje cyangwa umuhungu wanje yabiriye nibo twita ba mwana abo baca bitana ba mwana bo ubwabo bagashimana bivanye nuko iyo miryango isanzwe ihuza yaragabiraniye muri kahise bakarabati ubumwe kugira ngo tubukomeze reka duhana abageni buzorame ubwo n'uburyo kanaka tukigarutse hamwe rero ho kuranga umutama yashobora kuza akitembereza ku mbuga akisabisha amazi n'utundi tuntu kugira gusa arabe ingene uwo mukobwa yitwara bimaze kugenda uko rero urumva ko hari shasi wewe uri umuhungu nta burenganzira waba ufise bwo kumenya uwo muzubakana hanyuma rero hageze kuco bita gushingira umukobwa bahengera ku kagoroba si ibyo urabona ko bazinduka ku kagoroba se na nyina bakanyegera ariko nyina wiwe canke inasenge baba batekeye impanuro zitari nke uwo mukobwa bamubwira ukuntu azitwara mu rugo kandi ntivyaheraho imbere yaho iyo umuvyeyi azi yuko umukobwa wiwe ari mu kurongorwa yamara imisi amuha impanuro amumenyereza udukorwa two mu nzu n'ibindi byose amubwira amutegura kuko bavuga yuko mu rugo ataba horoshe kukaba nkako iyo ugiye kubana n'umuntu mutazinanye nk'uko byari kureka kugira iki gutera agahinda bimaze kugenda uko rero nariko ndavuga yuko bahengera ku kagoroba bakamumushira ariko aho nasimvye nari kubanza kubabwira ico bita inkwano kuko nta washobora gushinga nta washingirwa atakowe bigenze uko rero bamaze kuyaga baba mwana bagahura bakanoganya se w'umuhungu akishikira kwa se w'umukobwa agashika akagira ibyo bita gusaba bakaganira akamubwira yuko yahabonye inka muntu amaze kubimubwira rero arabasanganywe ho bayaga byoroshe ariko ari utamuzi yarabanza akamwidondora akamubwira iyo avuye n'imirambi yarenze hanyuma uko urazi si by'ubu na kera bavuga ngo hayaga bangana wabo ni nawe ngo batanganya amataho ngo ntibotahamwe n'imiryango nyene hasabana imiryango ingana no kuvuga umwidondo yakumva umuryango wiwawe uraciriritse nawe asanzwe ari umwubahwa ntibyoroha umugabo ni hamwe haza vya bindi ashavuga ko amupfuye isoni yemeye abamupfuye isoni ubundi burya uwemera gupfa isoni uwo mu muryango wo ukize akaza gusaba uwo mu muryango uri muto ubundi bwo umuntu wo mu muryango muto yagiye gusaba mu muryango uteye imbere bacita igitutsi no gukubitwa bavuga ko wanakubitwa kenshi na kenshi turabibangabanganisha ego cyane muze kukinyi muzana cibagira uvuze ngo bacita igitutsi ubwo ntibaba barengeye ko abana bo babihuje canke kera nivyo abana ntibayaga hayaga basi yego urumva rero ego ndakubwira kaza gasaba mu kumumwima bamuca inkwano atoshobora kuronka nariko ndavuga yuko aho hambere bakwa ibintu bitandukanye bivanye n'ico ufise na cyane ko hasabana imiryango ingana ariho abakwa inka ubwo bwari bwo rugezo rwa mbere imwe canke nyinshi abacuzi barakwa amasuka
canke iryankwi ariyo bita ishoka canke ishenyo canke imarabwira canke incabiti ukayika umugeni bakamukuzanira ikaba ari ishenyi imwe canke imarabiti imwe ishenyi imwe vyavana n'ukuntu mwayaze yashobora kubwira ati urarabuza nimwe canke zibiri hari nabo bakwa ubwo bita ubuna ubwoko bw'ubudede aho yabari babantu butugenegene bamwe bakunda gufundikanya utuntu utwo tuntu akadukwa akatuzana umugeni akamusimbana hari n'abandi bakwa ico bita igisha c'umunyu no kuvuga igisha c'umunyu ni ingero y'umunyu nkuko bavuga ngo ikiro igarama bapima kuco bita igisha cari igikoresho bakoresha mu gupima umunyu yari ingero kanaka rero uwo munyu bawita umugonzo bawukora mu cyatsi bita umubebe kivuye mu mubebe cyashitwa umugonzo uwo munyu bawuhingura mu mubebe hama cyashitwa umugonzo kubera umugonzo icyatuma bawita uko sindakizi ariko umunyu waho hambere witwa umugonzo wahingurwa mu mubebe ivyo vyatsi biracabaho ivyatsi birabaho bikundwa cyane n'inkwavu canke ihene rero wumva izo akazishikana zikaba inkwano hanyuma umugeni bakamumwemerera hanyuma rero haragera igihe ico bita kumukubitira inka bakayimushikanira no kuvuga kwa kundi ariko nakubwira ku kagoroba baraba bapfaso n'ibinararibonye n'urunganwe rw'uwo mukobwa bakamushogomangana bakamuherekeza mari no mu rugo rwa wa muhungu ngo cokwe aho rero umukobwa byarashika akarira by'ukuri yari yakubera iki icatumarira ubwa mbere na mbere byarava ku mpanuro yahawe n'umuvyeyi akamubwira ati ugiye mu Burundi ku murundi azogona ari maso azoni hatagwaye hari igihe uzoteka ntubirye hari igihe uzoshenya ntucane niwacana ntuwote ikibazo ngaho azogona ari maso bisigura nukuvuga kugona sinzi kubizi nabizinzira ukumva hari abantu bavyita guhirira nukuvuga rero uwo murundi ni wa wundi wagahemo mugenda na mugenzanye ashobora kuguhisha hababara akagona ari maso kugira ngo wibaze ngo urasinziriye wigire utwo wishakiye wigire nka tumwe inda yigira mu maso yigira mu mpuzu ani hatababaye aguhende karwaye kugira ngo arabe ingene witwara urumva ushenye ntucane ucanye ntiwote no kuvuga azoza umunsi umwe akwirukane watetse uburare urumva umukobwa ari akumva izo mpanuro zose rero uko tubizi kibondo ntushobora gusiba genda wishura inkwano umukobwa akumva umengo araguzwe agiye kugira iki kugurishwa niko binafatwa mbere bamwe niko bivuga nk'umukobwa avuye ino imbo agannye mu Bugesera agiye ahantu atazi imico yabasanzeyo urumva baramutekeye izo mpanuro zose akumva by'ukuri yuko atazosubira guhurira n'umuryango agashika tiba bimaze kugenda uko rero umukobwa akumva agiziki agiza agahinda ikindi kintu cyatuma umukobwa arira hariho umuco bita uwo gushinga amashiga bisiguriye uwo muco rero wo gushinga amashiga iyo umusore amaze kabiri yarongoye ndakivuga uko yarushinze hari umugirwa abagabo bagira nko kurumva nk'umukobwa aje ari inyambukira avuye Bugesera mu Bugesera ajimbo hariho umugirwa bagira kugira ngo aza kubahe kandi aza kwemere kuko ntiyabakuzi uwo nawe akaba ari nyabaki ico gihe rero mumaze nka kabiri canke gatatu mubanye uwo mugabo wawe yaragerageza uburyo bwose akagira ico twokwita kwisandagaza kwigenzako mu bintu byose uri kurakora akagerageza uburyo bwose agenda gutora amakosha akaraba ukuntu witwara akitoraguza mbe akako karaha mbega kunyishuruko wewe uri wa mukobwa ari wa mukobwa yahawe ndero ndundi byose yaremanga kuko yarabwiwe yuko mu Rundi agona ari maso kumenga bwarubuza akavyihanganira maze kuvyihanganira ariko wa wundi wewe ashaka wa afisi cyari kararondera yagerageza kwisandagaza kugeza aho yumva wa mugore avuze ati ibyo bintu je sindabishobora cyangwa avuga ati bisivyo aho rero nta kindi yacakora yacamurengerako akamukubita agasenyagura
gusenya urumva yarakubita gose mwagakubita ku buryo ashira karuru ku munwa abantu bagashwa baduka bakaza kuraba bashitse bagasanga umugore ariko aratumwa baca bavuga bati ruraramye murashinze kubera senyaguye umuntu w'abantu murashinze amashiga rero nariko ndakubwira imbega hoho ni gute vyagenda ni gute ingo zaramazite aho turaja kuhashika nitwamara kubayagira ku bugeni bw'ubu yari izina riguma riza nkasanga ariryo nshaka kuvuga arambabarira kubera ariryo menyereye ndayisaba hariho akazina tugashire mu tuzitizo kabiri ndakunda kukavukoresha wewe mu kiganiro giheruka twavuganye ikintu byo gusinga gusinga icumu canke kwimfura na sebangana turi ngaha turiko turavugana ku byo ingo za kera n'izuba koko uno munsi nta biriho sinzi ko biriho canke barashobora kubibagira mu ibanga muga nta biriho umuhungu arishimira umukobwa cyangwa umukobwa akishimira umuhungu bakavyiyumvikanira muga kenshi bavuze ngo mengo ntizirama ndabona nanje ntizirama kenshi sinzi ko ari ntavyo muraza kubimfasha kubigerako kuri urwo rugo rwa kera ivyo bintu basabira ko vyose vyuko barena kumukubita gusenyagura niko niryo rivuga yakoresheje urumva ko bayamubabaza ibintu bavuga vyuko imfura na se bangana ivyo bintu kubera iki kera babirinda kubera iki urugo rw'ubumenga bariyumvikana ko ari babiri ivyo ntibiza kuzamo kubera iki barindira ko ivyo bintu deni mumenga ntivyari biryoshe aho ni hamwe rero muri ca kiganiro twakora kijya gihe nakubwira ati ibanga ribangirwa ingata nakuvuga rero byaba ari ibintu wikoreye ufata nka kujya kuntu wabikoreye umuzigo ubutuye hasi urameneka ingata barayitwara baca bafatana bya bintu bakaca bitwara kuja kubimena handi nabo kera barababwira bati genda mwana wubake uze weri yugiye ni wasanga bajya amabuye uzujya amabuye ugasanga bajya ibiti uzojya ibiti uzofata amazi uyashire mu kanwa ntuyamire bisigura ngo uzugumye umunwa no kugira ibanga babakubwiye iti gira ibanga bati uzugumye ibanga babona nka kujya bavuga ngo umuhinga wo kwambara yambika umunwa wiwe kera barabwiye ati mu kugumya ibanga uzugumye umunwa kandi ikindi naco baravuga ngo niko zubakwa iryo jambo iryo nyene no munsi abantu bose iryo jambo niko zubakwa ni ukuvuga abantu barishize muri barihaye ishusho y'ububi bavuze ngo niko zubakwa ntibavuga ngo rindirako niko navyumva ko aba bantu bose bavuga ati kubera iki baguma baduhenda ngo bagabo baradusenyagura baradukubita ingenda guhundi mugani bijana yego basavuga bati baraturenganya ngo ni vya bini vyakira ntikigamya ngo niko zubakwa kandi menga bigaruka ku bakenyezi gusa niko insiguro ya nyavyo nanje kuko ndabihanga ngo mugani yubu mwene Imana arandusha ubwatuzo bavuze ngo niko ubwatuzo no twatuzo naho nta kirundi nzi utwatuzo sawa urakoze cyane ku urakoze kunkebura utankebanije hanyuma utwatuzo nitwo tukubwira ijambo ko riri muri kubu kahiza canke kazoza canke riri mu mero kanaka bavuze ngo niko zubakwa mbega abo bantu babihakana ko batarigera bavuga bati tuwuhindure tuvuge tuti niko zubakwa nubu bavuga ngo bihangana mwana niko zubakwa nubu niko zubakwa hariho uwundi mugano ugaruka ukavuga ngo zirara zirasha bwaca zikazima wibaza ko ari inki n'inzu mu nzu mu mazu hajya indani mu mazu hari imiriro yakirizwa hariya nyene ikazimirizwa hariya nyene mwijoro ikaka n'induru zigasekera bamwe bagaseka n'ibihome ugasanga umuntu avyukanye urupfupfuri ngaha wamubaza uti wabaye iki ngo ejo naratemvye ugasanga baraye bamukubise ingumu canke bamukubise uruntu agahora rero iyo bavuze ngo niko zubakwa baba bakubariye bati ntivyera ngo de ajya burya bujambo bwose zijya mpanuro mwe n'Imana yavuze inasenge w'umuntu nyina na nyinabo nabi wabo bose bamwegereye bamutekerera baba bashatse kumubwira bati ntubifate minenegwe ubishire ku mutima ubizirikane ko uzobicamwe uzobibamwe kera baraguha impanuro bakakwereka hari naho ushobora gusanga umwana yakuze abona se akubita nyina
nyina akamubarira ati ivyo nibaza ko ari imiryango mike babona abana basi baba badakubita abavyeyi nibaza yuko ibi bintu vyuko abagabo bakubita abagore babo nkuko mwene Imana yakivuze ibintu vyo gushinga amashiga gushinga amashiga no kuvuga vyari umugenzo w'ikirundi kera vyamaho ika no biriho barakubitana abo ubu ntibasuba ngo gushinga amashiga oya sugusinga amashiga n'ivyo wa kera abo ubu no kugwana bariyandagaza abo ubu bariyandagaza bagapfa ikintu kidashobotse cyangwa ugasanga ni ya manyama y'umuntu ko hariho n'imiryango ifise amanyama kandi ikindi naco kera catumane n'ingo zirama kera imiryango ntihafi imiryango ishingiranye aho nyene ncangira ikibazo jewe mfatira kuno munsi umenga ziragowe gusumbiza kera kubera ko turavye ukwahukana mu gifaransa akunda kuvuga ngo ma divorce ni menshi cyane gusumba kera kandi uno munsi ari bavuga ngo je naramwishimiye twarakundanye twaravyumvikanye mugabo kera mwavuze ko hariho umuranzi canka imiryango ari bavyivuganira kubera iki aho kera umenga vyari bigoye barengana zarama kandi umenga niho hari ndero gusumba no munsi mu gihe no munsi dukoresha urwo rukundo kera bubaka kubera ya impamvu uno munsi kubaka kubera urwo rukundo kera kubaka urugo byari bishingiye ku bintu byinshi cyane tugire ko nko kuburorero kubera ko byinshi cyane twafata bitoke kera ndagwe nk'akarorero ikintu cyari gihambaye kera kwari ukunga ubumwe bw'imiryango gusumba ibindi byose ni ukuvuga wowe wihenze ukava mu rugo ugata urugo ukagaruka iwanyu witwa Igisubiramuhira ho ubaye warakowe ukaba warakowe hamugata urugo waba uteje urubwa umuryango w'iwanyu uko umuryango w'iwanyu wategeza gusubiza ijya nkwano umuntu asubiye muhira gwananiranye nimba bagukoye inka baravuga bati inka imaze imyaka yari ivyaye inyanizi wayizanana n'inyana zayo nimba bakubwiye bati wewe wakoye ishenyo barakubwira bati iyi shenyo yari imaze kuyicira ibiti bingana uku nuku twari kuba tumaze kuyikoza bingana uku nuku nuku wategeza kuyizana n'inyingu ibaze nkubakwa wewe bagukwereye ishenyo ukaca usanga mu muryango iwanyu ntimuri abacuzi mbega umucuzi azoyigucurira wibaza ko uzomuha iki imbere na mbere akabanza kumenya yuko ari ishenyo gira utangeko kubera urugo ugomba utangeko nk'igihano gikura iceyi ku muryango wawe azoguca ibitagenda kugira ashobore kuyigucurira ni ukuvuga rero kera byari bigoye kuva mu rugo iyo umaze kwitwa Igisubiramuhira waba witeje urubwa ukaba uteje urw'umuryango kuko n'umuryango washaka kuja mu bihano nagize ikibazo rero ngaho mwene Imana mwese hamwe na ndayisaba ko none umugore arashoboye guhura n'umugabo afise amanyama aramubangamiye yaramufashe nawe aramuturubitse yategerezwa kwihanganira ivyo bintu byose kubera ivyo bintu byo kwambika iceyi umuryango akavuga ati ndarinze akabi kose kariko karambako kubera ivyo bintu byo kuvuga ngo ntavyo gusubira imuhira ntabwo no bigisura imbere na mbere uretse ivyo bintu byo gushinga amashiga kera gukubita umugore cyarazira uwo wari umugigwa wo kugira ijya mbere kugira barabe ko uwo mugore arinda azorinda yandi magorwa yose azobonera muri umuryango inyuma yaho ukubise umugore warahanwa kera umugore yakowe carazira kikaziririzwa kumukoza kurushingura bangu bamukoza kurushi kandi abagore ba kera baruba umugore wa kera yaricira mu nda umugore wa kera yaragumye ibanga yariho rico ubonye umugore wa kera yari vyumva uhore mwene Imana kiyago twagina yambwiye ngo umugore niwe yubaka umugore niwe mutwe w'urugo nico kibazo bavuga ngo twe mu isi tugeze nka tubwira ngo umugore niwe mutwe w'urugo nako umugabo uno munsi niko navuga uno munsi umugabo agabibiri mu rugo umugabo si wabikorera gusumvya umugore ikibazo nanje ngira nje ndakijaganisha no kwa mwene Imana kuko niwe yabivuze imbere gatoya uvuze ngo umugabo ngo niwe yagaba ni wabivuze ni wagaba ngo ibiri mu rugo hariho umuntu twigeze ko yagambwira ngo umugabo yubaka urugo bakarushinga ari babiri umugabo kera yarubaka baramubakira inzu siwe nayubaka barafashanya kera imiryango barafashanya bakavuga bati umuhungu wanje kujya babivuze mu kiganiro gihe bijya byo gukura ubwatsi baramufasha bakamubakira inzu hampande yo kwa se na sekuru na bene wabo niki nukuvuga ngo ibikorwa byo muhira byose vyinshi byakorwa n'umugore nico gituma bamwita umunarugo umunyabigo umunyaruhimbi abo bita bakamakare bo bari aba bakenyezi bakuze barera abana bahimpanura abana mu kibano n'ibwami na hehe
abagabo bari bafise amabanga bajejwe atarayo mu nzu hajya impande y'abana kuko nk'indero y'abana yatukwa nyina nivyo nagira ngire dufate ko indero yose indero y'umwana abantu itukwa nyina bavuga ko tudafise kera bavuze ngo umwana ntagira indero yatukwa nyina kuko no mu kibano bavuga ngo nuwa nyina ukoze ibidakorwa bavuga ngo ujya nuwa nyina. Cyo gituma mwambwiye ngo umwana ni nyina. Bavuze ngo umwana ni nyina. Vuga ngo nyina w'umuntu ni umuntu wo guhabwa icubahiro. N'abariko baratwumviriza mukaba muzi umwana akubita nyina canke atuka nyina. Uzomwanka uhore. Ubigumize ku mutima. Ubecira mu nda. Ukazomukubita ukazomutuka. Abantu bumva. Uburi usa n'uri karahemukira wakuremye. Mfasha rero mwene Imana umbwire rero igituma wunganiye sinzi ko ari ukunoganya. Umbwire ni gute umugore we mutwe ari we yubaka gusumba umugabo. Ego cyane imbere yuko nshikaho kuri ico kintu twako turavuga cy'ukuntu ingo zaho hambere zarama gusumba izubu kandi ubu ariho bishimanira bakamenyana maze bakabija inama ahubwo bakabimenyesha imiryango bo barabiyaze ariko ubu zigaca ariho zigorana kubaka kandi bamenyana muga izaho hambere batazinanye zararama ubwa mbere na mbere ingo zubu kubaka bifata nk'akazi aho hambere kubaka ryari ibanga nk'akazi gute mvuze nti babifata nk'akazi akazi ni ikintu baguha ugakora kubera umushahara kanaka waronka akagasumbuka gaheba kakuruhisha ukagaheba ariko bavuze bati ikintu nibanga uraryemera ukaryemanga ukemera kuzora ipfana kagendera iryo banga ngo bavuze ati watiwe ku mushinga ntahe nuko ibijanye n'ubushinga ntahe hariho indahiro warahiye utazigera ugirane urenga ngo ni warimena rizokumenina ariko akazi uragakora uwo munsi washaka ukagaheba shatse kuvuga gute hambere cyagizira kikaziririzwa yuko umugore yahukana yagenda kubaka abizi kuko kaba aragasembwa ku muryango no kuri nyene kwahukana bamwita igisubiramuhira uwo muryango nta jambo wasubira kugira kandi nawe wenyene uri gisubiramuhira ntaco wabura ico uze biti umugore yagenda kubaka abizi vy'ukuri yuko ategezwa kuzubaka ingorane zose azohura nazo azogira iki azozemera ariko ubu kubakana kubera ko bashimanye ibi canke biriya arimwe amafaranga ya masurana ariko ndakubarira iyo nayo vuba na vuba ishobora ishobora guhinduka umwanya n'umwanya bwa buryo bwagenda ugaca usanga urugo rurasambutse kubera iki babifashe nk'akazi. Urakoze cyane reka ndakunganire mwe n'Imana mugenzi wanje urumva kera hariho amatungo barabirako kera barabira ku matungo agaragara akarorero inka mutunzi wanyu baba bazizi amatongo mufise wanyu baba bayazi imico n'imigenzo mu miryango wanyu baba bayizi ubutore n'ubube gito bw'iwanyu baba babuzi nukuvuga kera nta kintu bashobora kunyegeza nkuko mwene Imana yakivuze umuranzi kera uretse nuko abi wabo w'umuhungu hashobora kuza umwe akazinduka iwabo umukobwa kuraba umukobwa nimba avyuka afise ingonera nimba ari wa wundi aryama yasamye ingonera zikava ngaha no mu gutwi inkonda zikarekera ivyo byose barabiraba umwigema kivyuka ntiwamenye ubiraba ni kimwe wavuga uti uburundi burakubona igihugu kirakubona bavuze igihugu kirakubona cyangwa uburundi burakubona baba bavuze abantu wari wewe so cagiye akaba yo kubona ikindi kintu kera carazira ko umukobwa kiri wabo ari inkumi haje umuntu gusaba amazi ayaje kuyamuha yayanywa yarafukama akarindira akayaheza ayaje kuyamuhereza yarafukama akarindira uwo muntu akayamara cyaba ari icubahiro ikingira kabiri carazira kikazirizwa yuko umukobwa hagize umuntu aza kumusaba umuriro w'itabi yavuga ngo umucano w'itabi afata igishirira akagikura mu ziko akakizana uko haba hari inkoko yagenewe gutanga ku muriro w'itabi ubizanye uko byavyerekanye yuko uri umukobwa atagira indero ashira isoni mushirasoni rero ikindi naco abubu nabo bubaka bashingiye ku matungo agaragara n'ayatagaragara ayatagaragara ni nkaya nk'ubu nk'abo amafaranga ufise kuri konti yawe je ntayo nzi wasanga na konti mfise aha hantu duhuriye wowe nyene muhiri wacu urahashika oya ushobora gusanga dutaha mwibuye mugabo ndavye kugasura ukaca bibaza uti bajye abantu bataha mu makaro bameze neza washikayo ugasanga imbaraga zigutondera kuva ku mano gushika ku mushatsi nibihere birakujya
inda zirasara urumva ukaco mugabo kubera wambonye agasura nka kimwe mwavuga abo bahari ibintu bigaragara kenshi bakunda gufatirako bafatira ku mirimo umuhungu canke umukobwa akora akazi asanganywe cyo gituma nka jewe hari abakobwa nigira bakambwira ati ukora iki aha bakwaza ngo ukora iki ndaho ntavyo nkura hari gushaka kugenda abantu akakubaza ukora iki ufise akazi gafise kontra ingana gute ufise umushahara ungana gute mbe kuri konti yawe ko amafaranga angana gute nukuvuga bafatira ku butunzi bw'amafaranga ivyubu ikindi kintu bakunda gufatirako ni isura y'umuntu ishusho y'umuntu ugasanga ngo atwenga neza afise inyenye ngo afise akayobe ngo afise ngo tubiri twompi ngo afise ngo uburebure bungana uko canke ubugufi bimwe bakunda kuvuga ngo namataye ijyataye ushobora kugira accident igatabatangana iki naje no kunda kubwira abantu bakunda gufatira ubutunzi bw'amafaranga hari umugani waje inyuma y'umuzo w'abazungu wavuzwe n'umuntu yawe arakora ibwami yabwiye umuzungu ati mwazanye amafaranga mutuzanira amahera atariko ndagomba ndakubwire ko amahera azohera umugabo agahereka bisigura byasigura ko yarabona ko ari ibintu by'ibipapuro ushobora gutabura canke bijya bita Menya gishobora gutakaruka kibura ubwishimanye gikorokera utazi canke ukanyagirwa higatabuka kuko bo nivyo babona niyo yaca afatira kaje kamubwira ati amahera arahera umugabo agahereka nukuvuga guhereka reka ndabivuga mu kirundi sinshize isoni guhereka no gusoba kwimbwa imbwa ntizoba imbwira hereka nukuvuga abwira ati amahera arahera umugabo agahereka waba ubaye imbwa ni bayita imeretsi bayita imeretsi nico gito yaje umuntu abwiye ngo bayita imeretsi umuntu abwiye ngo uri imeretsi ababwiye kuri imbwa hari ivyitiramwa vy'imbwa bishika nk'ijana sico kiyago turimwo reka tugaruke kuvyiwacu rero irazi gitwara ngo natwenga nuko ni mu bantu biyita imbwa impamvu kenshi abantu biyita imbwa nuko imbwa idashobora guhemuka igihembo yego ni naco gikoko ca mbere umuntu yatangiye gutunga muri koko vyose umuntu yatangiye gutunga nkuko rero nariko ndabivuga ingo z'ubu zishingwa mu buryo butandukanye bunayobeye kwanza igituma biyobeye ingo z'ubu ushobora gusanga abantu bamenyanye ku wa mbere ku wa gatandatu bakaba barabaye uho vyarorosha ariko bamenyanira ku mbuga nkoranyambaga abo bamenyanira mu buryo butandukanye kandi abubu ntibakeneye kunga imiryango bagomba gushinga umuryango w'iwabo abo barabana abavyeyi babo batabizi bakabana abajyango b'iwabo batabazi ukazoma ngo naka ngo afise umugore hanaka ngo canke naka ngo yarongowe hanaka atavyuzi abubu hari n'abashinga ingo bitabavuyeko hari abashinga ingo kubera baronse amafaranga muga muri we mu mutwe atashaka kurongora akaca arongora kubera abonye amafaranga ndacabandanya hariho abarongora baremerewe n'umuryango umuryango bakamubwira ati tuzokupangira inzu tuzokurihira mariage tuzokurihira ikintu icyo ari cyo cose n'amafaranga yuko baho tuzoguha mugabo tukubone ufise umugore hakaba abandi bagira ubugeni barabiye kuronganwe rw'iwabo ngo naka twariganye ngo naka turangana ngo naka turagendana ngo afise umugore ngo nanje ngo ndacari ingara makirambi oya ingara makirambi kirambi n'uburiri bw'umusore rero ukaca usanga ingo z'ubu zishinzwe hafatiwe ku bintu bidashobotse ugasanga umuntu agize ubugeni kubera ku nguvu gihutihuti kubera umugeni we afise inda ujya mukobwa mugabo ntamenye ko ujya muhungu ntamenye ko umukobwa muhenze umukobwa sawa ikindi muri bujya bugeni muri bujya buryo aho ndakubwira yuko umukobwa wari wahenze umuhungu umukobwa abagombye gutera iteka umuryango w'iwabo babone ko umukobwa asohotse yakowe yagize ubugeni asohotse n'iteka urumva asohotse n'iteka mugabo umuhungu nawe yiteje urubwa nawe abayamuhenza akimutera inda haba habaye rujya n'urugo rushingiye ku binyoma n'urugo rufise umushinga udafashe kuko ujya mushinge ntugira aho ushingiye nukuvuga ngo bagize ubugeni gihutihuti kugira ngo banyegeze amakosa yabo bimwe bavuga ngo agahisha mwanda
agahisha mwanda no gukubura imbere y'inzu mugabo indani mu nzu hariyo umucafu uteye ubwoba. Wumvise ico mwene Imana avuze ubugeni bw'ubu nariko ndavuga yuko yaravuze agahisha mwanda nanca mvuga nti haba gushaza inyuma kurya kw'intatemwa. Intatemwa urayizi imva usanga inyuma iriko amashurwe menshi ariko imbere hari y'umuntu wuko nizo ngo rero nazo nyene zimeze uko nyene. Ego mfatiye aho ku mukobwa gukobwa n'agateka. Ubundi umugabo nawe umuhungu ahabwa agateka no gukwa. Bivuze biti umuhungu ategerezwa gukwa. Rero twisunze aho hambere abona yuko umuvyeyi yarera umwana w'umukobwa. Akuna kuvuga ngo ni ikara ry'umushiha uryirirwa ntirirare. Irikara ry'umushiha ni ikara rihwahutse cyane itaramba. Bivuze biti umukobwa uramuvyaye ugiriye abandi bazoza kugira iki kumutora. Bivuze biti ugo rugo nta kindi azosubira kugira iki kurukorera. Rero iyo bishitse umuhungu akamusaba agashimwe kanaka kacitwa agashimwe kitaraba ikiguzi yaragatanga kugira ngo umuvyeyi wo mukobwa azosigarara akaririrako. Nimba ari iyo nka zayibone, nimba ari iyo suka abone by'ukuri karusa agashimwe kuko yareze neza cyane cyane ko yagiriye abandi. Bivuze biti umuryango umukobwa aroyemwo wowe yabagiye kuwukorera. Nivyo kwiriwe biragorana birigwa baratanga abahungu umukobwa nawe akwe kandi wewe atacha azosubira kugira iki kumarira iki umuryango. Ibyo byoshoboka mu gihe umukobwa ari we yogiye kuzana umuhungu akamuzana mu rugo kuko ujya muryango avuyemwo wobaye ugize iki wobaye umuhevye nuko. Aha nyene tuza kuvyo tunegura kuri ubu nivyo twonegura hakera nivyo dushima muri ivyo bibiri byose. Mbere yo gonshikaho manza munteri mumbwire tange nabandi tumenyerewe. Iyo umukobwa kowe byaba biheze ntiyasubira muhira yabagiriye ko uno munsi yariho babanza gukwa agasubira no muhira munyuma akazoshagira bijya vyo no kuvuga umukobwa iyo akowe nta kindi cyakurikira baraje baramusavye rero barabasaba ibisabisho. Ivyo bisabisho navyo ni inkwano. Hanyuma bavuga ngo mu kirundi bavuga ngo umusavye ntiyikubitira. Bivuze biti we waje ugasaba wacutaha. Hanyuma rero umunsi uri izina bakagushira mu muhango hanyuma bakazogira bakazogushorerera. Rero umunsi wo gushorera niwo munsi wo gushingira. No kuvuga bararondera abakobwa bo mu rungano bakamuherekeza na zana aribonye nakubwira harimo inasenge maze bakagenda baragira iki baramuvyinira bakamushikana no muri rwabo. No murashobora kudushishiza akankutu vyino bakore. Turashobora gucisha ko gatoyi nka kamwe bakore bagira bari bamushoreye muri itabira muti ngoma y'ikigwanda muzanye. Bagenda amashi murashirako ngoma y'ikigwanda muzanye ndamuzanye n'umwana umwe nguyo ndamuzanye n'umwana umwe yarakurikiwe atakurikiwe ivyo ntimumbaza baza umuresha nguyo ndamuzanye n'ikivumuvumu kizira umuvumu kikavugangwa mu muryango ngoma we ndamuzanye n'ikigwanirwa yaragwaniwe n'abazungu batanu none ndabira umwirabura aramusimbanye ni wewe ndamuzanye muri vya bigo binini bitabuza umukobwa kugogwa ngoma we ndamuzanye ngejeje hamwe abagabo narambiwe ngereraho munzanye hari ibibazo bibiraho muri vya bigo binini bitabuza ko umukobwa kugogwa. Bisigura iki? Iyo bavuze ibigo binini bitabuza umukobwa kugorwa babashatse kuvuga yuko nk'akaroro uroye mu rugo gwiza. So bukwe na nyoko bukwe baratunze barateye imbere. Bafise urumva urugo rurimwe inka imirima byose barafise. Ariko bitavuze yuko ugiye kwicara. Ahubwo ugiye kunga inama n'umucance wawe kugira ngo namwe muzokore muronke ivy'iwanyu kuko bijya bya sobukwe na nyoko bukwe ushobora kubigoranwa. Nico babashatse kuvuga. Ni kimwe mu bibazo bigizwe iyo ndirimbo yaririmbwe muzokumviriza ubutumwa abakobwa baburimwe bubabwira mwebwe. Rero mutubwire ivyo kunegura ku ngo z'ubu ugeranije n'izakira. Ubwa mbere na mbere hoho wawundi ngo nta nyambi buragahonzi uwonegura yonegura kera ariko akanegura n'ubu ariko sinonegura kera kuko
kuba barabitituye byonyene barabineguye ariko ngerageje kuraba hari ibintu umuntu agerageza kubangabanganya aho hambere umva ko imiryango yavugana bagatanga inkwano amatwi asumiranga abakobwa bo barikosha ngaragenda akavyumvikana n'umuhungu bakabiyaga agacagenda akabwira se wiwe ati he papa aya naya mutayemeye jewe ndagenda mubure byose umuvyeyi ahoye yemera atabona imbere n'inyuma hanyuma bakagira yamigirwa ngo bagiye gusaba ariko umva ko biba byararangiye bagafata ubusimbo bagashorera bakavuga ya majambo y'ikirundi ya kera ariko atari byo twarenze imirambi yiniyi none tuje tuganira irembo umwakira nawe nyene akibeshesha ngo sinabamenye ariko yabamenye ko barayaze ubimenyere yuko aho hambere ho bataba baziranye kenshi kujya babivuga hanyuma bagahera heza urubanza bagasaba mu gitondo kumuhinga mu bukwe bukaba ugasanga ku mugoroba baratwikuruye ariko kera ho ntivyari uko barasaba haheze imisi bakayimushorerera ikindi naco nogenda ntavuze negura ubwabe naneguye mu majambo y'ikirundi bakoresha bagakoresha ijambo rya kera ritajanye niba biriko birabubu iryahe akavuga yuko yajaga niremba atazi canke umwaka nawe akavuga yuko atabamenye maze akamusaba kandi abayaze barayaze baranasabanye ariko bakagira bya bindi byo novuga byo gusiga inkore ku maso bakayengayenga hari ikindi kintu uzubona nkubahejeje nk'izo manza zo gukwa ukumva ari inamuye ngo ni muduhamagaba dutahe aho hambere ntivyari uko aho hambere iyo abantu baje kumara urubanza birazi yuko umugabo yabwirizwa kwishimikiza igaba ahari hose bashika mu rubanza baba baje gusaba baba babanyi batumiye bagaguha ya magaba ukayababikira kuko igaba atari ryo kuja ahantu hari abantu bariko barayaga maze urubanza rwahera hajya mwayaze muhuza bakavuga bati duhe ya magaba twisoze tutarahasonzera ariko uza wumva umuntu asabye amagaba azubona wa magaba yasubiriwe n'igiseke c'ivyamwa imihwi n'imicungwe gaba yari iki ukazubona barateruye buryo iyo bavuze igaba bavuze icumu ikobero ico gihe rero baza bayishimikije bakaza barayigenza rero imbere yuko urubanza ruba bagahanye nirabwa bati tubikira ya magaba tubanze tuyage bakayaga bahejeje kuyaga hajya hageze ku mugoroba bayaze bahuza bakamubwira bati duhe ya magaba yacu twisoze ya macumu uko ikiyago kiraheze maze bagataha ariko wumva umuntu asavye amagaba bazibona bateruye igiseke c'ivyamwa kigizwe n'imihwi imicungwa n'ibindi ukabona baramuhembisi ibiki ivyo urumva byose ni ibintu vyariho kera amajambo ya kera bashaka gukoresha ariko bagaca bakayakoresha uko utariko iryo maze iryo rikaba inegukwa nuko sanzwe ubugeni bwa kera bwashingiye ku bumwe bw'imiryango guterana iteka ry'imiryango gukwa byaba bifise ico bisiguye niyo umukwe kera atakoye yagira ubugeni mugabo akazotanga abana ba mbere canke wa kabiri yavyaye akamutanga ko nk'inkwano ico bita bankura inkobwa abana bita bankura inkobwa bari abana basubiriye inkwano iwabo mukobwa ubugeni bw'ubu ikintu umuntu ategeza kubunegura ahubwo ubwo buranegurwa gose gusumvya bwa kera kuko ubwo buntu ushaka kumbwira ukuntu bashobora kuneganegana ibiseke imbere y'abantu bigaragara ukabona umuntu aratsitayiga kubitakira ibiti ugasanga indani nta kintu na kimwe kiriye ugasanga imanza zose gushika mu rugo gushima umugeni gukwa gutwikurura kugera mu rugo kugaruka kuramukanya bibaye mu masaha abiri nico gituma nabwiye ati ngo za none na none zaramba zirimwe imikobi nushaka kugemura ibiseke bigaragara hama ngo urugo ruzogira ibiguzuye ya mama nuko nabashimire tuzovugana ku mugi wawe gutwikura kuko urimo vyinshi n'amakosa menshi ndabashimire mu kirundi ngo ntamagwa ni ngo twabivuze dushobora kuyamara mutwitegure kandi uko mugira subscribe niko muzoronka vyinshi bivuye ngaha mumenye ibi n'ibindi canka ya nayandi mumenye ukujya mubizi ko atari ko bimeze mumenye uko bimeze kwa nyako turige kugira mu byo tutazi murakoze cyane turabakunda imana ibahezagira